Hi family members, welcome back to my channel. Aji toh Totok Chingnu te youth pastor notun loina jai ase. Aji laga journey dikhai dibo de, apni khan bi sai thakibi. China Wakhu laga baba ase etu. Youth pastor de etu ase de. Wakhu. Pongji se de. Wangmen phat ga ya. Anak teman yok yang ya yong dia. Sentan mepu. Ada waktu tok chingyu. Ngoi Kahwange. Wona. Pa Jai Shoknam, Deacon wona. Chairman ba wona. Totok Chingyu Council Chairman. Atawa teman Deacon ba. Totok Chingyu Suko wona. Atawa Youth President. Atawa Totok Chingyu Ang ba wona. Atawa Deacon Alang ba. Atawa Sausan Yu. Sausan Yu. Totok Chingyu Pastor wona. Yang sa Totok Chingyu laga church ase etu. Etu tu tai khan laga guest house. Etu laga ghor. Washroom. Pastor laga ghor ase etu, pastor. Pastor laga ghor ase etu. Ghor bahar. Eneka ase, moikhan ke kha loa etu ready kurina ase. Aro yate bohina khabole ase. Pastor laga ghor. Common room ase etu, pastor laga common room. Bishi sundur banai ase. Bahar te ase.